Upasok, upasika lok, ami sadharon manuchchune amar soron shoktir bole ami onulom bhabe soron guri pari, protilom bhabe soron guri pari. Ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, at, noi, 10. Iyen onulom niti. Protilom niti olode 10, noi, at, sat, soi, pach, tin, dui, ek. Ugu dore soron guri pari. Te jara sadhonai siddhi lab goron, tarar ei shoktiyan tara briddhi guri paron. Chittor ekagrotar shoktir bole. Ei se soron, ei briddhi gurinei guri, hille hudu elong, omuk jagat pojjot elong, omuk jagat tojjot elong, omuk jagat gotte gotte matri goro prothom jonmo chitto tara soron guri paron. Jonmo chitto soron guri parile oboladi mrittu chitto tara bujok guri idu dudegoi. Hitte ago jonmot ami jen idu gurinei mojjei, ei jonmot se idu guri jonmo loye. Ei jonmot jonmo chitto loi ago jonmot mrittu chitto same same. Jonmo chitto, mrittu chitto, jonmo chitto, mrittu chitto gotte gotte Hindu sadokkune idu tuli parone 10,000 kolpor otit jonmor kahini, Buddho sicchune idu tuli parone lokkho kolpo otit jonmor kahini, ar Bhogoban Buddho idu tuli parede ogonito kolpor, ogonito jonmor otit jonmor kahini. Je rittot Bhogoban Buddho Buddhotto lab gojje, se rittot polle ei nijor ago jonmor sritiyani idu tuli pajje. Er adi hon jonmot elung omuk jonmot, se adi hon jonmot elung omuk jonmot, se adi hon jonmot elung omuk jonmot. Jedokkon idu tuli jedokkon idu di kono sej nei. Nijor otit jonmor arombhoan hokke oye, Bhogoban Buddho toge selode nei, tuman no degilo oi. Te pholona ena ede hon jonmot elo omuk jonmot, se adi hon jonmot elo omuk jonmot, se adi hon jonmot elo omuk jonmot. Manjo iyen jonmor arombho toge selode nei, manjore thum nei. Senotte Bhogoban Buddho hoyede, "হে ভিক্ষুগণ, সংসরিত সন্ধাবিত সত্ত্বগণের পূর্বগতি দেখা যায় না।" Ei sottogon hokke hote jonmo grohon gora suru gojjon, sei suruan arombho hode dega no jai. Ei songsar onadi, jar hono adi nei. Hokke arombho oye, se thum dega nei. Arombho hode dega no jai. Mui protiti jonmot hi hi gojjong, hodo manjore upokar gojjong, hodo manjore khoti gojjong. Jeni upokar gojjong, sini dokke gurinei morile mui poroborti jonmot sorgot jeyongoi, jeni khoti gojjong, sini dokke gurinei mui poroborti jonmot sari upai norogot jeyongoi. Te onno jone hi gojjon? Sale tarayo protiti jonmot hodo manjore upokar gojjon, hodo manjore khoti gojjon. Se upokar gojje sini dokke gurinei morile tarayo poroborti sorgot jeyonnoi, khoti gojjone sini dokke gurinei tara poroborti sari upai norogot jeyonnoi. Eri nijor poribar ago jonmor hi hoide, ei iyeni idi duri selode, bana hi hoide, jonmo, kormo, mrittu, jonmo, kormo, mrittu, jonmo, kormo, mrittu, oi jaro bandorunbo gulo toade, ek gajottun ek gajot paluk, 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 parma, parone. Ei sottogonore Bhogoban Buddho otit jibon kahini idu tule selode. Ei mane, ei mane hulottun debo hule, debo hulottun Brahma hule, mane hule, pujo hule, preto hule, osur hule, nolok hule. O bana jidukken. He bana paluk, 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 paluk. Bana beradonne. Hono hubo jinis icche sthiti obakkoi. Tar sthiti jagani. Bana gurette. Ei otitor sriti loi, se dibbo gyanan loi Bhogoban Buddho nijor ebong onno jonor jonmor arombho nei, Bhogoban Buddho hoye. Te aro ei amar mon chitto bodai, mule je hoyong bo, ei hi hoide, ei sriti soron guri parede, amar mon chitto arekkan balokkani jinis age. Hi? Ami Changma hoda hode akkol. Ubot hi hoide hummo hoye hoide delabot toyon. Tar mone hotte ei ikke gujje jabo, hummo bangibo. Iyebo hi hoide maja ugure tuli diyon, ikke puribo. Mane sen digire digi akkol. Ei se akkolan haror badi, haror lamba. Sen Ingreji bhasha hoi intuition. Mane ogrim ekka andaj guri parane hi gudibo. Ei, se intuition-an keu keu hi hoide ei doinondin iyer bela bebohar goron. Keu keu hi hoide, jemon hi hoide rajnitibittune bobissote ei elakat hodoro rajniti sulibo, udibo, tara se onuman guri paron. Mane se akkol. Jara sadhok, tarar se akkolan sangadik lamba oi. Tara siyan tara hi hoide esposto guri tara degon. Ei se akkolan, ei sadhokkuner har bej oi, jara dhyan sadhona gotte gotte chitto isthir ekagro gurinei guri tara ei dibbo jyoti, dibbo alo tara lab goron. Hono hono jonor se ei aloan utponno oide thal para, haro haror kulo para, haro haror lum para, haro haror udon para, haro haror jela para, haro haror Bangladesh para, haro haror goda pittibi para. Bhogoban Buddhor belai olode ononto akassano para. Te onnanno sottogone bobissot tara jiddur degon, Bhogoban Buddho sei power-an loi te ononto, ononto hi hoide kal te dege. Ei siyan loi te rini selode, ei sottogon mane hoi jonom sor lobebak. Samnedi ei udidor dara loi jonmo, kormo, mrittu, jonmo, kormo, mrittu, ei bobissote sei niyome sulibak hode jonmo, kormo, mrittu, jonmo, kormo, mrittu. Mane hi hoide hokke tarar hi hoide jonmo grohon gorana thum obo, tar hono gora pora nei. Ei se Bhogoban Buddho hoyede, songsar onadi ononto. Pijediyo thum dega nei, mujungediyo thum dega nei. Ei onadi ononto songsarot hi age? Bana duk agede. Abar hi duk hocche? Mui do suk pang. Iya. Jiyan porane mage siyan hei pare. Jiyan lobar mone siyan loi pare. Jiyan gore siyan guri pare. Mui do suk pange. Ei hebar jinissan hei pele, sebar jinissan sei pele, sune jinissan suni pele, sumile jinissan sumi pele, mane suk. Ei, he, siyan olode apatoto suk. Kintu poriname duk. Rupa, sadda, rasa, gandha, phottha, dhamma ca kevala, ittha kantha manapa ca, yava tatthiti vuccati. Sadevakassa lokassa, eteva sukha sammata, yattha cete nirujjhanti, taṃ nesaṃ dukkha sammataṃ. Rup, sobdo, gondho, ros, sporsho. Jotokkon se ja priyo monoggo bisoy age, sini jotokkon sthayi oi, sthir thai, totokkon suk, jenne arebe, senne gujur gujur hani ebe. Se jinissani. Oi bar bar uwa dong, oi luti balot. Lamoni ma, tar 12-14 guri sona, jotokkon ta almaribo delo. Rini sele gom lage, mono suk lage. Ida du dile gom lage, mono suk lage. Jinne surgo hiye goi, sinne gujuri gujuri hanibi. Se poredi ida du dile poran siyot gore. Ida du dile poran siyot gore. Ei Bhogoban Buddho hoide, ei pittimit joto sob hi hoide, priyo monoggo bisoy age, sini jotokkon sthayi thai, thai, ei Bhogoban Buddho hoide je suk pai, te dukkono lagot pai, dukkono bhog guri pai. Iya? Ha, tumi jiyan hor, iyan olode mitte dristi nirban. Hebar jinis sini hei pele, sebar jinis sini sei pele, he, hi hoide lobar jinis loi pele, ei bhog guri, bhog guri, bhog guri pele, monane suk pai. Iyan hi hoide, Doctor K. Sri Dhammananda Bhante hoyede, iyan olode mitte dristi nirban, natthika nibbana. Ei, he, ei sukkan, ei hoide, mane hule bhog guri guri thele, aro mane hule ene je duk pai, se dukkani peba. Hi peba? Ei 1986 Ingreji April-or hoi tarik monot nei. Ei ek dagi son dile Bangal paran, donnoi an baji. Ei Bagano puri gelakkoi. Gor jabe bile amare do amma jeno ludi. Ei, te arek dagi ye. Amare ei ludibano biccho hoite se hi hoide mijjinala se halbatto ei siyot habibatte ei boji diyon didi. Madani guri rago, madani guri rago. Udi mukke o. He, debe de. Ei go, mut guri tine sere gari gelo. Ikko holo. Ih. Bai, hi obo hijeni? Ei, ada mora, ada mora balo den nilakke, apna gari gun nilakke. Icche ole hi oi hijeni gore. De, hakko bore de sukriya be jor padi dilo. O babe lo, ma bolo, porama je ujuge to. Buk guri mada udillo, sange, puji mulettun mile dolon, buron, guro buron, par odoni, se pottan uttoni. Se sotto dai ki iya, uju uju puji se iya puro pottanotte, se uttoni. Se oden ikko sigon gurore, ikkoi bong guri phul se ek murti, budung guri gocche. Bok guri godono ek murti. Siyen dekko ar no thanger. Bong daba. Hei dara, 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 hei dara. Guli korbo, guli korbo. Mar, buddhi daba. Se jene daba no dejo. Mo godono. Siyen madi pele dilak. Ar tui more no dile na. Mane hulor sukkani bok guri guri thele, Bangalele, se ye gor jabe, ama sini ha puribo, puri jeba, Changma ele, pudus guri gotala sini hebo. Te hi guri de so? Tomar to nirbajon mone no oi. Ei songsarot ele suk age. Oi side Sandipurot jekkene manuchchune hi hoide dhormo goron hoide jande ek dagi bile hon. Tumi jogoi jogoi, bekkun sorgot jogoi. Ami mani ule thebo. Iya, Sandipurot je sora sorini age, je maj haron agon, sigun honna hebo? Tumi bekkun niro sorgot jebagoi, ami sigun hi toge toge, maj haro toge toge hebo. De, hogoi. Maj haro toge toge heba, okto ele, putos guri goddora sini heba. Changma ele goddora sini heba, Bangal ele hi hoide, gor jabe agon baja heba. Te, hi te se suk obo. Bhogoban Buddho ei dore dore sade je bhobot jonme de osat ekkan no ekkan duk age. Idu Changmaunor ei duk. Te Bharoto Changmaunor suk. Sidu ei hoi dosa. Te idu Bangalore ei duk. Te hi hoide bidesot je Bangalore jiyon, se Bangalore suk. Je hoi dosa. Mane Bhogoban Buddho jiyan hoi, jonmo matrei dukko, jidu jede sat duk pebade. E heyen noi, e monan noi, tumi hudu jeba. E dehan, e monan, mane dukkor hi hoide puripunno. Karon e heyan hi hoide pire pore, duk pai. E monane duk pai hi? Behok hole duk pai, sor hole duk pai. Ei deho monanoi tumi hudu jeba hoide Bhogoban Buddho. Jidu jede duk peba. Tahole ikke suk pede gele hudu ja puribo de? Nirban ja puribo de. Ei songsaror dukkani je sinde gore, tattun te nirban jebar mone hode. Je mane songsaror sukkani je sinde guri thai hai, tattun ei songsar guri guri thebar mone hode. Te ei jar jiddur boyos oye, ei boyoso bidire je je tomar duk lab pei ami, sei dukkani idot guri seyo, ar mani hole ebar mone no oi ar. Karon lai, mani hole ele aro lak pebong de sini. Ei sen ole Bhogoban Buddho hoide, ei bhante undere hoyede, tumi babora otte toma alsi gurile, ei songsarot jonmole hi hi duk, ei sini sinde guriba de. Ei songsar dugottun mukto odo gele hi gora puribo? Je je bhobot jonmai, te se bhobor dukkani pai. Se dukkan hitte pade? Jonmor karone. Jonmo hitte loi pade? Kormor karone. Kormo hitte guri pade? Trishnar karone, lubor karone, ragor karone, ohongkar karone, bijumor karone. Trishna, lub, rag, ohongkar huttun utton ode? Mui mor huttun. Mui tottun dangor. Mui to song song. Mui tottun sigon. Ei mui bede ole gai gai ohongkaran ejede. Te se mui mor ohongkar huttun utponno oi? Bhogoban Buddho sade ei deho monor sobabani no jana no bujonar karonei deho monor je hono ekkan sobabore mor poran mui mor mone guri di. Hi? Ekkola ekko hi hoide iya ei Hindu mane hi hoide iya ei ki sami mane dhormo guru ai. Te dhormo desona te sunyonge ei olor boi thele. Sobdo ole hanodi sinong, gondo ole nagodi baj pang, siyedi suk dukko onubhob guri paron, monodi sinde guri paron. E? Ye je mui jiyen bekkani hobor pang, iyen oi proman. Mor atta agede, poran agede. Tara se bedonaganore, se Hindu dhormo gurune bedonaganore atta hon, poran hon. Ar hi hoide, arek dagi dhormo guru agonne, Brahmon agonne, tara mon chitto hualot isthir oi bole ekkan alo utponno oi. Ei se hor se alon dile siyen atta poran mone goron. Ei, te ami hon atta poran mone guri di? Poran age ine do satte di. Ei se norasora gorana siyen poran, atta mone guri ami. Musolmane honne, ei hi hoide, ei atta ase bole utte pare, boste pare, hata chola gotte pare. Se je utte boste hata gotte pare, etai proman atta ase. Ei se norasora gora, Musolmanor atta boloi, Changma uno poranan ekkui. Te aro hi hoide, Hindu sonnesi, Nirgronto sonnesi, Ulongo sonnesi hone tara guru thakurbo, Natha putro, te hi hoide ei, te hi hoide ei, te hoide manuj hile bajon. Bal no heleyo 10-15 din baje. Hintu pani no hele 3-4 dine more. Tahole manjor ajol poranan paniyan. Paniyanore poran mone gurinei tara hi goron? Tara thanda pani no han, thanda pani hele pani utte obo. Thanda pani no gadon. Thanda pani gadile pranire duk dina obo. Sora parode tara hi hoide hujjedi pa di par no on. Bhokto uno hana surile sure par jon noi. Ei je panire poran mone gurinei, bhokto hana surile sora paron. Panire poran mone gurinei tara hi hoide thanda pani no gadon, thanda pani no han. Ei siyen tumi ami sokkatte hobor diluni. Toma iyen bul, ta iyen bul. Atte hi hoide bedoma hoda, bedoma achoron. Ei Bhogoban Buddho hoide, ei norasora gora gore, siyen je poran mone goro, siyen bedoma hoda. Ei norasora iya, se onubhutiyan, siyen bedoma atta hoda, siyen bedoma hoda. Ar hi hoide, ei se aloan je hi hoide atta mone goro, siyen bedoma hoda. Hintu ami Buddho siddhor no jana no bujonar karone, oggotar karone, ami hoi hi bedoma hoda hodo. Oi! Ei oi hoi hoi, iyot mor ekka poran age, mui agong. Poran age, mui agong. Motto rag udi, motto poran age, mui hormo gurim, se hormo dore jonmo goron guri, ei dukko bhog gurim. Ei anjor hi hoide, ami senotte duk pebe thei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, ei dukkanore joy guri do gele jonmo bondo gora puribo. Jonmo bondo guri do gele hormo bondo gora puribo. Hormo bondo guri do gele trishna bondo gora puribo. Trishna bondo guri do gele mui mor bole ucched guri fela puribo. Mui more ucched guri fele do gele hi? Obidya dur gora puribo. Ei deho monor sobab pani gome dale no buje na, se je obidya. Gome dale jana puribo, buja puribo. Obidya dur gora puribo. Obidya dur guri do gele ei deho monor sobab pani dole dale jana puribo. Obidya ei deho monor sobab dole dale jani do gele mon chitto isthir ekagro gora puribo. Mon chitto isthir ekagro guri do gele bhabona practice gora puribo. Bhabona obbes gora puribo. Bhabona bole theng sini jedo sai, bukko padi jedo sai. Te se dukkune tui jene bhabona no gorocche oi, ede thak. Mane ononto kal jonmo lole thak, mule to hote dukke nuri, ei agun bosle hebe, uttara sini rebe, ei dukke thak. Ei senotte ai, ei dukkan hoi pare batte ai, ei duk ole yo, Bhogoban Buddho hode je bhabona obbes gora puribo. Te ikke hoi jonom bhabona guri hebe? Pujjo Bonobhante hode, nirbano sikka, nirbano training, hodi jodi hebe? 1 ghontai orohot oi parile, 1 ghontai training ses. Ek dine orohot oi parile, ek dine ses. Ek jonome orohot oi parile, ek jonome ses. Ek kolpe orohot oi parile, ek kolpe ses. Sedokkon aradhona, sedokkon training diye hobe. Tahole ei bhabonabo hodokkon song diye, hoi jonom gora gori sinde gori so. Buddho loge Bhogoban Buddho utponno ole, Sommok Sombuddho utponno ole, Gautam Buddho loge bohu bhikkhu pune pune oyon. Sara jingine Buddho loge pune pune theleyo, mon chittobo ekkakkon tara olode ragei no paron. Hittey? Tara ago jonmot bhabona obbej no goron. Jigune bhabona obbej gojjon, tara hi hoide jadi bade peyon. Ikko do baba bhante ai, pinde soronot jatte, se alsi obe dekke goi, ese ser oye, jurur gori hi hoide, prithibi Krishna nimitto utponno oye. Ei sibe ole sotto dhyan lab gocche, se sotto dhyan sitte onitto dukkho onatta bhabona gurinei, pinde soronot jade jade, adamot no lugegoi, orohot oye. Siyan tar ago jonmor hi hoide, hoi hi hoide, iya, bhabonar hi hoide, thela, thela oye hoide. Ei siyan ole upasok upasika elo, bhabona gotte joto duk ok na keno, tumi protigga guriba de, mui diye suge, redi suge moddhe 5 minute ole mui bhabona gurim. Ei bhabona no saribe. Ikke bhabona gotte gele hai, sok han, han hal, atteng nei ole bhabona gotte osubide. Jidu bhabona goro sidu jei no paribe. Ei sorbongo puripunno lage. Te sorbongo puripunno honna eje hobor po? Je sil palai te te sorbongo puripunno guri pai. Ikke jani tumi prani hotte goro, tumi prani jedon goro, tahole bikolango ebagoi. Bikolango ele bhabona guri patta noi. Ikkere hi hoide, prani hotte gotte sil habiyade tomar suk lager, gom lager. Hintu bikolango elegoi tar phol thile thile bhog gora puribo. Ei je Bhogoban Buddho hoide, ei sil palade monane duk pai. Monane hi duk pai hobor po? Suore rale modo hajele ijo suor. Mottala bile ekkan gun agede de, go, ubosoke mone hotte ai. Hi hoide, ei, mane hi hoide, janye thela suore, thela saolera odo sa. Mod ekkena bajile, purr bile ojongodi. Sen ole mod heye manuchchune, belle ek pet era ojong guri paron, belle ek pet era ojong guri paron ta. Mod han hini. Mod hele se gun hai de bile. Te siyan hore hi hore rini rini buro bile hotte de. Bhante, modtanor arekkan gun age. Hi? Huju oi ai jani mon kintu hudo di oi. Dosoni mod ekdal mon guri de oi. Ekkore tui tak mui. Modtanor balokkani gun age. Thela sora, thela sara ojong guri pare. Se hudu dine hi hoide, kente gom guri pare. Ei, senotte hi hoide, ei, mod hei thak. Modo aje suoran modo nije suot, thela ojong guri pare. Ei, se phol, ui ule, uda, uda, ta dokken guri, bhog gora puri. Te sekke te suk pebak. Ei jeno Bhogoban Buddho hoide, sil palade duk oleyo, tumi je sil palo, sil pale no parile, mane tar kubolan poroborti jonmot sangadik. Te itte tomar hi hoide, sil palenei puripunno, hi hoide, surir pelagoi. Dol sehara, puripunno hi hoide, iye pelagoi. Te tumi bhabona guribar, bhabona guribar so. Te pedot bhat no dele, bhabona guri paribe? Ek dese aile bohu sudorshan hi hoide purush, upasok agon, upasok upasika agon. Mane sehara puripunno, dhormo proti shraddha age. Mane tara sil palebar san, bhabona guribar san. Te hintu gurib. Gurib onar karone hon bhabona silur moddhe gome dale pale no pare ekkene. Bhat hebe, bhat hebe, bhat kha, bhat hebe jene je, tar nana hi hoide mod beja pore, prani hotte gora pore, nana hissu gora pore, silur moddhe gome dale pale no pare. Te jani majon ole, tekke te tar sil palade sohoj. Te, tahole majon ono lagibo. Jon, ei sorbo dukkore hoi joy guribo gele majon ono lage. Gorot dhon sompotti tha pore. Te ikke honna se majon oi? Je ago jonmot jani guri dan guriche, ei jonmot sei punyor phola sanye ma babor jonmo loye. Bekkuno to majon or mone hoi, hintu bege majon no or. Ago jonmor, ei jonmor punyor probab, ar ei jonmor hi hoide kormor prochesta. Ei jeno majon oi pare. Ei jenotte ai nirban no jai song, bhat kaburo sompotti lagibo. Bhat kaburo sompotti lagibo jogon, te sompotti heri pai? Bhogoban Buddho hoide jara ago jonmot dan guri ejon, poroborti jonmot tara bebara diye sompotti pan. Te itte hi hoide ei nirban no jai song, pet purile bhat hei patte ei, tahole hi hoide tomar sompotti lagibo jekkene, dan goro, dan goro, dan goro, dan goro. Hi? Bhikkhu songhore dan guriba, ma bap sor surire dan guriba, bhei bon attiyo sojone dan guriba, gurib dukkore dan guriba, jare je hiri pare dan goro. Hi? Uorot hi hoide, iye jeni ja hotte bo, hi hoide, iya, Rangamatti. Duyal babu, te olode edibet hi hoide consultant, bohut te hoide, motte Duyal babu hor, Bill Gates, Warren Buffett, tara bile billionaires club khullon. Bill Gates-or jekkene 5000 koti dollar, mane 50 koti dollar elak. Sekkene tara protigga gojjone, amar jibonor moddhe ami oddek oddek sompotti bissobasir mongolotte ami dan dibo. Te ekko bojore 1600 koti dollar dan di Bill Gates-e. Hon dejo manuccho guro hon, bhat hei no padon, bhat hei pan para. Sikitsa no padon, sikitsa pan para. Lega pora sigon, lega pora sigon pan para. O dile gobesona gore, ei sigon ta gire de. Tara do dhormo so hom duon, hintu bissobasir mongole tara dan don. 1600, ekko bojor 1600 koti dollar dan diye, se bojor ta teyon 50-ottun 1600 gele aro 3400. Ei se 3400 koti barinei barinei olode 5500. Hi? Aro 500 beji ole aro ta. He se Bill Gates-or ikke hudu koti age hobor po? Hi? Ei je 1200. 1200 koti. Ei 12 billion dollar-or malik, 12 billion dollar-or malik te ikkine. 1200 koti dollar. Ei tara hotte, jattun sompotti age, tumi protigga goro, tumi dhormotte o, somajotte o, jadotte o, oddek oddek dan dibo jibonor moddhe. Ek bekkun ekkore noi, kaje kaje bekka amar sidu oddek dan dibo. Ar jara gorib, besi hi hoide tomattun nei, tumi olpo solpo ja paro mane sini dan goro, etare utare. Ma bap, bhei bon, attiyo sojone dan goro. Olpo solpo, ei je dole dole dene tumi idot rago. Ei je dan goro, jate ejette jonmot bhat hei oi para. Mane major ghorot jonmo para. Gurib ghorot jonmele duk pebagoi. Te hi hoide bhat hei no pele, heri sil palebe, heri bhabona guribe. Ei se, ei hi hoide sil palebatte, bhabona guribatte, nirban jebatte, ei hi hoide, ekke dan guri guri, bhobissot jonmot hi hoide, tumi sompotti hamelo. Te tara hotte, oi, Duyal babure hotte ai. Tattun do poisa nei. Te jene bekkene ada guri dole, muri boye siye bekkani fele jebo. Te o na hola diccho noi boi. Hote, oddek tu dan guribe na, sigun hobor panibe na. Aro oddek ragebe, jedok din baje sini, sini hebe. Oi, Buddho amolot hi hoide, iya, ikko hi hoide, ei, se, huli magon de sresti de, huli bile ei huli noi. Ta te nijeyo no hai, ta ma bap sosure no de, ta mokkore battele, tari guribo. Ta nang ole Murusiri ta bo na. Hode bile bhut, ami eto de sanye majon noi. Horoj guri hakke huribak, horoj noi. Bana anibe de, anibe de, anibe de. Diba pudek ande, ande, tenga, tenga, ton supot, supot, gorot, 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 ai. He? Satto hi hoide, pidolo humot, tar je sona rubo ni uroni guri, malikore di. Hoi di gore mojje. Morona gore jonoloi di hudu, oi hi hoide, bosti basi. Bikke ma iye ma pedo. Jonmo, ma pedo jonmo loi duri, sei bosti basi manuchchune bikke ma gele, bikke no pan. Hiya age bikke ma gele no pei, bikke no pei. He? Na hono ama hi hoide, iya, ama hi hoide, iye, idu, mane idu hi hoide, ama adamot. Hono ekko pabitto mane jonmo loye ki? Iye goro, adaman bak goro. Bak gurinei sale ek bage pan, ek bage no pan. Koi thagede? Aro bak goro, aro bak goro, bak goro gotte gotte se milebore baji tullo. Ei to pedo bidire je pubo ecche, sibe pabidi. Jak! To ama adamot no thej. Tare jon adamot bar guri don. Te aro purber moto bhikkhe maga gele tara bhikkhe pan. Te se hoide hi hoide? Jemon hi hoide iya se milebo duk hosto guri gorbo puripunno guri hala jor. Te porikke sai. Gai gai je sai hudukko bhikkhe pai. Pabo ore nije hudukko bhikkhe pai. Gai gai gele balukko balukko pai. Pabo bole gele prai no pai. Pele dibo guri pai. Te taro boddo tar mane oi di, mo pubo mo do pabidi, pabitto de. Te ta pubo jogon ekka gai gai, he gai thebara bara oye, gai gai pele bere jere thebara oye. Te hoye, "Put, tui jenne mo pedo bidire ecchoj, jonmo loichi, sei duduri goda adami ora amare enne dukko dudu sa oye. Adaman bak goro, bak goro, bak goro, more basi tullon, more hi adamot bair guri don. Ikke tore jani mo somare lange oi, mui attiyo sojone bhalobasa pidung noi. Mor bap ha no lobak. Mui tore pali no parim. Jinis hoi mone sini ja." Siyen suni suni buro oi monot duk peye. Je ma tare 10 mas 10 din gorbo dharon gojje, idu pali tuli anji. Sei ma hene sai guri hobo. Monot duk pele, ei porottun thum thum lami jiyegoi. Lami jeinei berade berade jobar ta ago jonmo goranot udonot lugegoi. Iyan mo goran huluk guri hi hoide siridi bajidi uttegoi. Te ta gor bele udellode. Te se mulo siri gaboruniye dum dam dinei te bair guri. Te Buddho siyen lugegoi. Ar tare ekdin tumi sanye goro. Ibe di iya, ei goro jinis majonni. Te mulo siri siyot te baranda lugey. Sibe mo babo do. Mo buji hani hoide. Bicche no jacchale. Bicche no jale. Ei to abor je satto nidi humbo ela, iya hi hoide, sona hi hoide, iya pidilo humot hi hoide, iya sonar bore hi hoide, iya bore bore gari thoye. E hole digile di buji. One tui mo majonni, bile oi. Te hole tui paccho, iya, satto, iya, pidilo humot, iya, sonar bore gari thoye, oi. Te dege de oda. Te du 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 dile, iyot kun, ikko humbi, iyot kun, ikko humbi. Satto pidilo hum sona rubo bekkani pei. Bicche guri oi. Baba bhikkhe magi hiye ma pedot jonmo loye de. Jajjolo proman olo. Tobu tare gorot asroy no dilo. Ei ek mut sona bak no dilo. Ei se gurobore ai. Ek sat baj no habelo. Jak. Iya? Hitte saide hoye ta bo mulo si tare. Ago jonmot te harore hissu no dede. Sado suni di bak. Ma bap sor suri no dede. Harore hissu no dede. Ei se lai. Ja hame, jibonor moddhe ja sompotti hameye, bekkani paccho pidilo hobot borene hone. Iya satto pidilo bore hone gare jiye. Mojje bekkani ari. Hi? Ei hote obo bujelo. Hi? Ei hote jara to sompotti age, tara tara mane je aja guri dande oi. Ei tara muri bebo, siye bekkani are ba. Ei jibon hi hote, ei sadhu sonnyaji hiyo mondirot na ma osor je Biswabadi Mongol ja dan diba. Siun oi puri puri jebak kode. Ur bekkani fele jebak kode. Ei se ole Bhogoban Buddho hoide tumi ja ja je saddo saddo loi, tumi dan goro, dan goro, dan goro. Te dan do guri ejer e jabote. Songho dan, ostro dan, pindo dan, hodo dan guri ejer. Ei je tomar hi de khodin sibor dan. Te khodin sibor dan alada boisishto hi? Iyot olode ek dale panja sokka. Sokka hara hele, iye hara hele bo. Oi hi hoide, iye hi hoide, cricket khela hele panja sokka porede. Ei, mela dibar legi oi. Ei, khodin siborot ekkan sus, ikko sus, ekkan plate, joto kichu dan goro, bekkani khodin sibor dan. Ei, tumi ja dan guri paro, panja sokka mari lola. Ei, te Bhogoban Buddho ta sicchobo Nagiteswor bhantere hotte, Nagi, tor otit jibonor moddhe tui hi kothin sibor dan gojjoj? Bile oi Bhogoban. Te kothin sibor dan gorile tui hi phol peyoj? Te hotte Bhogoban, mui ago jonmot ekbar kothin sibor dan gurinei, se por hoite ei porjonto mui ar sari boi no porongoi. He? 30 kolpo dhuri bana sorgo hul, mani hul, sorgo guri guri ejongotte. Ei se hi hoide mui ei 18 kolpo debo hulor oyong mui. 34 bar deboraj, deboraj oyong mui. Ar hi hoide sohostro bar Brahma oyong mui. Te mani hulore je jidu jonmo sat, mui jekke jonmo sat, bebera diye dhon sompotti mui piyong mui. Ei hotte, ei senotte ai, mane hi hoide, ei Buddho sasonot ei kothin sibor dan hole bekkuno to sila lajjebar mone hodi. Ei sila ubasok ubasika lok, ei tumiyo jinni suno, sinni so jebade. Ei, karon ekka blade tani parile o sabo, ekka suj tani parile sarbo. Ar ekka sibor dan gorile do o, onno somoye songho dan gorile, ei, Bhogoban Buddho hotte. Ei, onno mane hi hoide, soto bojor dhuri, ei hi hoide, osto poriskar dan gorile je punyo oi, se punyoan ekbar kothin sibor danor 16 bar ek bhago noi. Sumeru porbodor soman uju tri sibor dan gorile je punyo oi, se punyoan ekbar kothin sibor 16 bar ek bhago noi. Ei je jinni sini je mane, ei hono icche iyen mode, icche mane je mane de. Te ubasok ubasika lok, mottu ile jebar pore hotte, hodokkani hoda holo, gramate hoda ni di gode. Hode, gulukko dibe bo hulili, bondo guri no pare aro. Ijo gurur ude diye. Bari yo down hule bela yo. Ei, mane hi hoide, desona arombo gurile, ar kattun no oya. Hodok bajilo, hodok bajilo mone holo. Joga, oi se tawaji ye koi, 6 minute bej oye. Bekkune ajjor goro, ajjor goro, ajjor goro. Mayang bhante, sangho, idang me danang, idang me punyang, asavakkhayang vahang hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbanassa paccayo hotu. Bhante sangho, icche amar binni madanottun dhuri, Buddho pujo, Siuli pujo, Utu bhanter pujo, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, pindo dan, billima dan, kothin sibor dan, Buddho murti dan, osto poriskar dan, kolpotoru dan, dhormo hoda sunonar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibire, Bangal, Hindu, Musulman, Borgo, Sannal, Khonsongya, bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya getiune dugo jagat tole sugo jagat jadok, sugo jagat tole uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chukku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sob monobasona age, sini bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar jar je manye age, se manyeniyo sire jok. Ei punyor bole amar bekkunor puo ji nadin pudin nirogi susto guri thenei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi abot bibot ontorai upodrab obab onoton Rahu doja, Tara doja, Soni doja, abot bola, hi bola, dussopono, durnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban labh ok.